KKA di Cicalengka, Bandung, KA 350 komuter lain Bandung Raya versus KA 65 Turangga, 5 Januari 2024. Berduka cita atas insiden tersebut, doa terbaik untuk para korban. Amin. Semoga insiden tersebut tidak terulang kembali. Dan juga KKA bisa diminimalisir. Demikian untuk video kali ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Thanks for watching.